episode. Biyag, di tao. Makauma matikas nga ugalim si Kamayo. Na, anya man ang tipagpupudutan dita. Kaslawan pamilya mitikas nga aramidam. Tila papapanam. Intun kwan agawid kalatan no kay kayat mo. Pangasi man lori, kasangsangput lang da tao, ng pagbasuraan nyo man tilapayag kon. Nukas to'y batla ka na yun, nasa isaya at magsinatalangan. Anya? Ha! Sina di sina? Pasinot butbut ngam? Alaag dagit anak ta. Wana, no kaya dati sumurot ken ka? Di ka madanagan, tanong maipapan iti sustento. Mang tedaklat ta. Makaumat ti kasla armalait ang iwat mo. Sa anak akastoy no husto tar aramidam. Di mo matipabasol amin kanyak ti kanayo na panagapata ah. Kantap na mo na umaak maten iti aramid mo. Sumurutakkan ka, nanang. Uray si kaay ka. Agimpaki ka maten tagawid tayo iti lugar me. At dapag naadan tayo ijay aya? Ag-caretaker tayo ti balay ni Uncle Yu ah. Ijay kami mutlaangan nga agadal, nanang. Wen, anak ko. Saan tayo nga tangagbisin ijay, nanang? Kat oray mat ditoy, manang ay ka. Danda ni awanan ti kanan tayo ditoy. At idug pa yung tilistaan ti utang tayo di ta istor. Day tangarod kat, kababain launa yun. Amangan numapan tayo ijay kat utang tumutlaang mananti kanan tayo. Agtipid kamot ngamin amanang. Nala, husto daytan. Agimpaki kayo kay din. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Pimanaw mat gayam dalori, manong. Wen, hindi pala na minsan ngal daw ah. Ni, pinanawan da ka dagiti agiinam. Ngam kaslaawan anyaman na kin ka ti ipapanaw da. Wen tasan matasyak tinang papanaw kadakwada. Ken kay kayad kugit ditag may saa. At least, awan agong unget. Awan na tagaring nga asawa. Awan nga agpaiso ti agungat. Ngam kasano kamat ngay. Kasano ti masakbayam. Kabailak mat ti bagit. Ti sustento ngay dagiti putot mo. Mang tedakto Sana problema da ita. Naibusan ti allowance ko, nanang. Uri siyak, nanang, naibus moten. Anusan nyo pa lang ito'y 500 ah. Dahito ilat na batbate. Pagudwaan nyo nga gabsat ah. Anyalat magatang ti 500 itangay, nanang. Ay, kat agtipid ka ngamin, amanang. Anusan nyo pa lang ano niya tada. Taniawan pa'y matintin ni tatang yung kwarta. Urian niya pa nagtipid taramidak. Talaga akurang dayta, nanang. Di kan agreklamo, manang. Agyaman takit di Tadalat na maitad ni nanang nga allowance ta. At dangag paiso, ngam kurang mat nga rod. Sursurom ngamin ti agtipid Di ka agim babak ng iyay pagadalan. No kasapulan nga agbalon ka, tapno makatipid ka, aramidam. Di kamot ngamin agbalbalon. Puro ginatang ti ipapaunag mo iyay pagadalan. Ultimo danom, gatangam amin. Pabida ka mat si Kablesi. Ala, di kay man agrikyaran. Agrubat kayo kidin. Tama nga numala daw kayo iji pagadalan nyo. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Hello, tatang. Nakawag ka matanak ko. Mangipawit ka man iti allowance ko. Manuti ka sa pulam aya. Da kayo ano manuti itadyo. Apay, di na kay ikan hinanang mo iti kwartam? At dangam kurang. Nagbasitit idad na abalon ko. Kasla balon ti kinder. Mala, agawid ka dito yung Sabado, tamang titak iti kwartam. Agpaiso, tatang. Wen, urahin ka dito yung balay. O sige, agawid ak nga rod dita no Sabado. Ala, nabartag ka matasimang putatang. Pasensya ka, anak ko. Noon na kayo makasimangpad. Awan problema iti dayta, tatang. Amumat asipod pa'y idi. Tsak kun kontraan tar aramidem. Ti pa nagbisbisyum tamawatan ka. Amok apaglingling laang dayta, tatang. Dahito ka ti kay-kayat ko gan ka, anak ko. Iso akay kayat ka. Tamawa-awatan na kakanayon. Nabayag ka din ang nagururay, anak ko. Wana, masikuranak nga ro namang ururay kada kayo. Kat, kumusta ti ka sa sahad nyo, Ijay? Kurang tititid ni nanang akwartami. Kunak man no, kabalan na kayo suportaran. Kat no 500 lang tititid na. Pagudwan mi pa'y ka ni Blessy.
Hindi ka madanagan. Mangtedak iti 2,000 ka. Ha? Agpaiso, tatang? Kukwak ka dila ang ti 2,000? Wan, kukom lang. Makamumad ni nanang yung kiniblesya. The best ka talaga, tatang. Saan ko nga rudan nga ibingayan ni Blessy, ah? Allowance ko lang daytoy. Wan, jak mo lang masigurado no putot ko da dya blessy. No kita ngamin kasla sa balit e ropa na. Ha? Hmm. Asino ko mga ruti ama na ngay? Diyan mo, inayo ah. Isulang, di makamoy ti dayta anak. Basta si kalaang, di masiguradok aputot ko. Kakaingas ta. Limabas met ni ay ka ijay balay itay manong. May dito ayan mo? Wen, siyak ti ginagara na. Kat, nangtod ka iti allowance da nga agkapsa? Allowance lang ni ay katinted ko. 2,000 ading ko. Ni, apay ani ay kalaang tiinikam ngay manong. Wana, tay sulang matiputot ko. Diyak mo na sino mati ama da dya blessy. Ni, apay akas tati bagbagam manong. Saan ko aputot da dya blessy? Ta saan ko akaruprupa? Saan nga? Katno karuprupam? Saan mo't ni ay ka ti karuprupa? Ay namanong karuprupam idaadwa. At dakit di paborito nga anak Konsintyan ngamin ni ay ka ti madingar aramidem. Ti panagbisbisyom, iso akay kayat mo. Saan akas kin ni Blessy apasaray anawaan na ka nga agbisyo. Nanaknakam jay buridak nga anak mo, ngam jay inauna, manong. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Manongay tintod ni tatang nga allowance tama nang ay ka. Awan intad ni tatang nga allowance mo, Blessy. Ni, apay ngay. Ada intad na 2,000 ngam para kanula ang kanyak dayjay. Ibingayan nakmat amanang. Takaskan ka, kasapulak mat ti kwarta. Ni, allowance ko nga rud lang dayjay ko na ni tatang. Awan matimbaga nang ibingayan ka. Kasanuak nga rodan ngay manang. Dumawat ka mat kininanang Basta ko na ni tatang, kwartak kanula ang dayjay. Apay ngay akas di ni tatang. Addan samot paborito na nga anak. Wen, takuna na saan nakaaputot. Anya? Blessy, apeng agsangsangit ka. Agpaiso ka din, nanang. Agpay suti. Saan ka no ani tatang ti amak? Anya? Ne, nagkunay ti dayta. Ni manang ay ka. Isong allowance na kanulang tinted na. Di nakinig ka ni ti allowance ko. Anya, matikas ta ngay bagbaga di amayon. Karuprupam lang arudan kastapay lang ti panunutan na. Saan nga agpaiso, nanang? Sana pulos. Kasino kumapay ti sabaling amam ngay? Sa lawasaw day nga amayo. Nanang. Ang malandi ka madanagan anak ko. No di na kay kan italawans mo saan laeng. Ikang kay ti kwartam anak ko. Kasano ngayon ti panag-enroll mo iti kolehiyo, friend? Agin rulak iti pampubliko apagadalan, friend. Kasano nawan ti kurso kayat mo ijay? Noan niya ti kurso akabailan ti budget ni nanang. Iso ti alaak. Talaga ka di nga awan bibiyang ti amayo ken ka? Ni manang ay ka lang ang ti supsuportaran na. Apay nga kas Gigi amam. Kanayon na ngamin nga ibaga asaan nakano aputot, friend. Anya? Aging gayta, kitkas talat na ti bagbagana? One friend, What? Anya klasit ama nga ti kasta? naimbag pa'y ni manang ay ka. At dalang arudan it-itad ni nanang nga allowance na. Sabali pa'y ti-itad ni tatang kankwana. Ibagam ken nanang mo ta si kalatan ti suportaran na. Ni ay ka, suportaran mo ni tatang nyo. Saan amabalin Guraan ni manang ay ka ni nanang nukasta ti aramidan na. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kumusta kan, kaanakan? Nasayatlat na matanti. Agad-adal ka matgaya mo ni Jay Syudad. Wen anti, mano atawan kun ijay. Agab-abang ak ijay anti. Ni tatang mo ti agbaybayad iti abang mo? Wen anti, agraman allowance ko. Aday itad ni nanang nga manulaang mat ngay. Ibingayam ni ading mo ano adda itad ti amayo. Aha, apay ko mga ibingayak.
Wen atakabsat mo latamot dayjay. Madinubuk-bukudam ti grasya kat agrigrigat ti kabsat mo. Ape akas labasol ko pa ita, kat ni tatang mat amis mo tinangibagang alawas ko laang titod na kanyak. Di ka maasyan iti kabsat mo aya. Ni, saan ko abasol no saan nasuportaran ni tatang ni Blessy? Gungguna na numaminsan mo ngamin kat kontraan na ni tatang. Talaga kontraan na tanabisyo mo ngamin jay amayo. Pagliliwaan na laday jay. No siyak, awan bibiyang ko itararamidan ni tatang. Basta da kwartak nga itod na ayos day ta kanyakon. Anya? Amo manong, saan anasaya at tikastangar aramidem? Araramidik nga. Suportaram ni Aika. Ngam ni Blessing saan? Makamumatan ni Lori kan kwa na. Anya? Ni ay kalaang ti suportarak, tay sulaang ti makawaawat kanyak. Kani sulaang ti putot ko. Wen ata oray ni Aika kat paliwawang mat. Agpada kayo nga agama. Kun sintyam ti aramid na. Kun sintyam na mat ti dakas nga aramid mo. Ngam saan arasunday ta, tapno baybay am jay maysa. Atula amin ngay bagbagamot, Justina. Agdamot jay inana amang suportar kang kwa na. Pagbingayan mi ida suportaran tapno patas. Nakapagsarita kayo kadikin ni manang mo? Wen friend, Kat, imanugot nga agnaid kay ti boarding house na? di namat nga rod kayat. Ha? Ape, adi na kayat. Katawan mo't kadwa na ijay. Diyak amukan ko na Ngam no di na kayat nga agnaedak ijay, awan maaramida. Kasarita kumamot nga ni tatang yo Tayo so ti mangibaga ken ayin ka. No adda ibaga ni Aika, iso ti aramidan ni tatang. Day talanga. No okay laan kada kayo, iti pag-abangan nyo laangan ti pagnaedak. Paggugudwaan tay latan ti abang. Kasaritak tupay nga umuna dagiti kasinsin ko. Nanya ti makunada, friend. Pakaamuan kanto. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Apay kanungay adi na kayat nga agnad kay ti boarding house na. Unay mo't day kabsat mon? Nagadumot ti rason na. Iso nga iti ayan laangan daramil agayim ko ti pagnaedak. Tapno makatipid tayo iti abang nanang. Ay, unay mo't tanday jay nga ay ka. Imbes makatipid tayo. Saan? Tabukudan na mo't ti boarding house abay bayadan ti amayo. Diyak amo agin ni manang ay kananang. Narigat mo't no pilitan tayo no talaga adi na kayat. Kwarta man nanang. Agimbabak ng kakalpasan na agdawat kay ti kwarta kanya. Ni, kat natural ata da kayo kat nga rod ti inak. Asino tinamnaman nyo pagdawatak? Di karo ba? Apay, naibusan tinted ni tatang mo? Wano, adamanan plano yung apagbulak-bulanan kadagiti gagayem mo. Iso adumawat ka manan iti kwarta kanya. Sumanao kayo mat. Ibagayo no adamaitad yung wanawan. Agtipid ka kumaanak ko. Bukbukudam lang arudan itad ti amayo a kwarta. Kita man siya adim. Sana dumaw dawat kanya kiti kwarta taam muna tirigat ti panagbiag. Ala, husto day ta nasaritanan. Pumanawak mo't lang nawan maitad yung. Mapanakijayan ni tatang. Ne, sigamad gayam ti masabat ko ading ko. Abay, lagapuam. Addain natin darak akasar manong. Kat nakitak ni Aika ijay. Anya, Talaga apaliwawang dadya aputot mo. Bagbaga am tuman. asinot kadwa na anapanijay. Asino kumapay ngay, dagiti gagayim na Tunggal adda okasyon, always present akanayon. Isuda ka dagiti barkada na apada na mutla apaliwawang. Gagangay tagtutubo ti kastan, Justina. Kaslad di mo mo't naglabasan ti kasta. Ay, sa anak anag bulbulakbul idi manong. Amom dayt na. Iskwelaan balaylat ayan ko idi. Naimbag agis iskwela pay dayjay. Nagis-eskwela ka naman. Suknalam matsag paminsan iti pag-abangan na Awan kastay makasigurado ka manong. Tapno saan amasayang ti kwarta nga itid mo kan kuana. Dakkel di pa nagtalik ko jay kanakam kabagis. Makalpas day jay di panagadal na. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kumustan ti panagadal mo, ay ka? Nagikata ko nanang. Simmaduta kon. Jak mayulo. Nagado ti bagsak ko. Iso nagikatak man langan.
Anya, apay nga eh. Sayang tinarugyam anak ko. Masaduta kun, makauma mo tag-eskwela. Ma-pressure ti ulo. Ay kat amo ti amam ti panagikat mon. Wen, ngam ayos lang mat kan kuana. Nanya kano ti pakaragsakak, iso kano ti aramidot. Anya. Manong, nakitak ti post ni Blessy. Agturpos mo't gaya man iti kolehiyo. Nag-text da nga rod kanyak. Ay kat mapan ka tamapan mo buyaan ti panagturpos ti putot mo alinaksid mo. Ay, kababain ti mapanijay. Talaga ang makarik na ka itibain, gapu iti inararamid mo iti kalabos. O, kita ti napasamak. Ni Blessy alinaksid mo nga anak tinagbaligi. Ni ay ka akanayon mo akanunungan, paliwawang lapta nga aging gaita. Diyak matimpangaro pa kas ti mapasama ka din ko. Di kan tumot dimngeg idi. Wan nga rod, itala ang mamiris ko ti biddot ko. Kasapulak ti kwarta, tatang. Awan lat ibagam no ti kwarta ka na yun. Awan nga rod kwarta kon. Awan pagbayad ko iti abang. Anya tinararamid mo iti manuatawan. Saan mo mat ngayon lipas ti panagadal mo? Nagrigat mo't nga rod tag-eskwela, tatang. Makulkul ti ulo. Ado ti sakripisyok para ken ka. Para iti panagadal mo. Tunggalag dawat ka. Ikan ka. Ngam apa di ka nag-eskwela ana imbag. Kat ko na yung mat-edi ano anya ti pakaragsakak iso ti aramidot. Ay, Alan ikanda ko ni ti kwartak, tatang. awan kwarta. Manon nga aldaw adyak nagtrabaho. Tamadi ti bagbagi. Awan pigsak nagtrabaho. Anak ko. Umayak man natin ko. Anyat gagaram, manong. Aday na po iyo. Mabalin ti makipangan. Apay, awanan may isaang mo. Awan nga ro din. Nagapsutak matin nagtrabaho. Gapo ko dagiti timpuar asakit ko. Agpa-check up ka, manong. Awan kwartak. Dumawat ka pala kadagiti anak mo Tani, among asaan kami abak nang. Awan bibiyang ni ay kakanyak. Anya, mabit lang ang taigawan ka iti kanang manong. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ne, pangipanam ka dagiti groceries kan bagas anak ko. Ipan ko ijay ayan ni tatang nanang. Ah, Nag-text nga minti ka aruba na ijay. Kat kaasi ka no amakipangpangan iti kabsat na. apay. Saan ka ding ay ikan ni ay ka iti kwartana? Ni manang ay kapay ti kunayo. Awan bibiyang nakin ni tatang. Tilaang mat pa nagbulakbol na ti ammo na agastusan. Ay, anyan day ja kabsat mo. Iso ti ginasgastusan ni tatang yo sa ita kasta daramidan na. Husto mat ket di ananang. Tapno maamiris mat ni tatang dagiti biddot na. Agyaman hak. Iti ginatang mong abastok. Blessy, anak ko. Awan anyaman na tatang. Ni manang ngay, kumusta mat tan? At daytayan tinubyo na. Nakidin na ni tinubyo na. Anya? Sapay pada na nga istambay. Kan paliwawang janubyo na. Paladingitan nakaro iti kas dyan nagbambanagan ti kabsat mo, anak ko. Kan makonkonsensya. Kaputim bagbaga kiti kalabas. Kan ti panangilaksid ko kan ka nga anak ko. Anak ko, pakawanan na ko ma. Dakal tinagbasulakin ka. Diyak ninamnama. Asikagayam ti makatulong kanyak nga ma'am. Sorry anak ko. No nasair tirik nam. Kapo iti naramid ko iti kalabas. Patgan ka unay anak. Dua kayo iti kapsat mo. Tatang, Bunga lati saan miya pagkinkin na awatan iti inayo dagidya ngayon bagbagak iti. Iso pakawanan na ko ma. uwan, di kay madanagan. Napakawan kayon, idi pa ilaang tatang. Isong awan ti rumbang apakakonsensyaan kan pagdanagan nyo. Mababay naklagamin anak ko. Awan kwenta nga ma. Awan sir-sirbeke. Di kay agsao iti kasta tatang. Tano awan kayo.
Awan kami met nga agkabsat. Isu nga uray anya ti mapaspasamak. Amada kayo latta. Isu anapatag kayo unay kada kami, tatang. Patas kumati pa nang ipatag, kadagiti anak, awan idadaduma. Tadite ammo ti mapasamak iti masakbayan, ken iti agdama. Alaga gayam, ditan di nagpatinggan dita pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.